An dra-mañ zo gavet pell zo me 'm eus anavezet an amzer-se. Gwechall oa urzh war ar re yaouank e vezent ket lec'het ober dont da c'haloup an noz hag e-giz ma vez graet bremañ. Met ar re-mañ 'doa c'hoant mont strailhañ. Hag an oto 'yoa nevez prenet e-barzh beta. Damañ 'yoa gavet e Santez-Katell 'm eus c'hoant. Hag oa nevez prenet an oto hag an yaouank 'doa c'hoant mont gant oto met n'en doa ket zroad da vont. Ha patron a roe ket permision dezhañ. Setu bremañ ma penaos eo graet. Oh d'abord emañ da dad aze eo d'e wele a lavare e vamm dezhañ. Hag e c'helli mont da c'houde pa pa e peus nemet nompas ober trouz gant oto e mont sioul. Setu deuet e gamaraded hag anezhañ, heurtet war an oto hag e da Gastell da sinema. Bremañ bet e sinema, bet plijadur ganto. Bremañ oa an eur da zont d'ar gêr. Eat treuzek an oto. Oh, koaget an oto tremont bet sinema. Ha da amañ kempennoù. Oh, unan anezho, me a gempenno da oto, dit int ket pell. Setu diskoaget un tamm pentur warnon hag eo an en entrabet. Setu deuet d'ar gêr, hanternoz vintin, an tad poa savet, eat er-maez da d'an tro, ha deuet ti da zrebi da c'houde. Ha e re ivez, ar mab oa ket savet c'hoazh. Hag an tad, an oto amañ a zo bet sortiet noz pase. Ha bremañ, benn pennañ da c'houde la memes tra. An oto amañ a zo bet sortiet noz pase. Tre daou en gavet ar mab ivez da zebriñ jujuni. Ha me stasoun atav gant tad. An oto amañ a zo bet sortiet noz pase. Ah, a lavare ar vamm, perak moulañ dra-se. En der all, me yoa bet betek ar park aze gant an oto, hag em boa koaget an oto. Ha n'eo ket koaget ken.